Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiro. Awe ta dia di Compa Raton ta sinta den balcon ta laba su cason p'e haña djarason. Shonan tur nos ta ei den nos programa di deporte. Laat mi cuminsa saludo pa Erika Mercera, pa Feliciano Piloto, pa manera Ibi ta bisa Boy Boris, ese ta Lubo, Boris Lubo den studio tras e konopinan, pa Sharita Silva Piloto, no topa Sharita e mainta trempan ei. Dal su MNX na e masha dushi mes wan bo. Shona, nos ta ei den nos programa, manera semper ke notisianan di deporte, tin hende ta yora we, hendenan no ta yora pasobra Barcelona kai afó, otronan ta kontentu pasobra ariba Real Madrid no a hunga ainda, ta ki ta tin, ki mas ta tin, hopi kon mas tin ho, kon tal, pero nos ta bai kòmbersá ku bosnan. Nos ta bai informá bosnan tur loke ku nos ta tabata tin den deporte den e dianan ku a sosodé. Nos tin invitado tambe, aki rato nos ta kòmbersá ku nos invitadonan tambe riba henter situashon, henter e programa ku ta bai tin e siman aki den deporte. Ai ai, keda pendiente pa e parti ei. Shonam, mira aki, Paris Saint-Germain hombo a bin djatras. Pa saka e team di Barcelona completamente for di Champions League rumannan. Yu hende no a verwacht esey, tur hende tabata premira un Barcelona fuerte pa sigui den e competencia, pero nan no ta logra ora cu Paris Saint-Germain ta elimina Barcelona y ta pasa pa e fase di semifinal manera e ultimo añanan cu nan a bin ta haci cu e aspiracion pa bira campeon di Champions League pa prome bia den historia. Nan nos kere verwacht esey lo bay sosode pa Mbappe sintiele como un dje hungadornan grandi di Paris Saint-Germain. Di otro banda tambe despues di diesun aña Borussia Dortmund Tambe ta drenta semifinal bek atrobe despues di saka Atletico Madrid for di den wega for di Champions League. Esei a sosode den Champions League. Awe Champions League ta sigui. Awe ta e otro grupo di fanaticonan cu tin na Boneiru aki di Real Madrid ta den tapara. Ta Real Madrid awe kontra Manchester City ku despues di un par di añanan aki Manchester City a bin tambe ta tin diferente hende ku ta kon nos ta bisa a bira Manchester City tambe e ultimo aña. Sigur sigur awe nan ta mas tantu paso esunnan di Barcelona tambe ta bira Manchester City awe. Esei sa sin duda. Lalu Frans ange tur ta bira Manchester City awe pa nan pone ku skibi riba pa nan por desogá nan kurason riba Facebook mañan òf despues sinku or djawe tardi nei. Esei ta e situashon. Anto tin un otro wega mas ku ta Arsenal kontra ta kua e nan? Porto? Bayern. Bayern Munich. Amo para keto. Tremendo wega ta bai tin awe rumannan. Djis ki ratu. Nos tin tambe, nos pasa over den beisbòl di Grandes Liga om Kenley Jansen ku su promé blown save, blown save di temporada tambe. Bo tin Jurickson Profar ta estendé su racha di bati hit na seis wega, pero aya banda na nos otro amigu ku tambe ta bati hit tur dia a leshoná. Nos ta papiando di e hungador Uzaino Albies di Atlanta. A subi lista di hungadornan lesioná despues di a lesioná su dede di pia. I tambe den kuminda na Mexico tambe nan sua Didi Gregorio da Gregorio no na Florida tambe ta gana den den e divisionnan mas abou segun mi si ku un viktoria di den double header. Nan tabata tin. Esei ta e partinan ku nos tin di internashonal ku nos ta kompartí ku bosnan trempan asina ke awe. Nos tende ku biniendo Boneiru bèk nan ke nos tin ku Verhaar, hungador di goleador di Real Rincon ku tabata ehersé su labor aki na Boneiru, ke komprendé ku su kontrak a kaba. Of ke tin ku regresá bèk. Ero mi ta p'esei mes Real Rincon a manda buska refuerso tambe pa ora ku Verhaar bai, parse ku ta djaluna i tabata e ultimo wega di Verhaar, pa ora Verhaar bai e parti ofensivo ta keda skèrpi den buèlta di seis bai buska buèlta di kuater pa asina bai buska e titulo di kampion. Otro informashon ku nos a haña ta e resultadonan di e weganan di nos muchanan di den fin di siman ei di Copa Lito. Tabata ekipo di Vitesse B den U nuebe a gana di Real Rincon ku skor di 3-0. Despues bo ta tin e kategoria di U diesunnan tambe ka enfrentá otro. Esei mi ta kere lo ta djasabanan a hunga. No, pero nos a mira ke weganan ke a pèrdè pa default no. Vitesse B a gana Real Rincon pa default. E muchanan ta selebrá dia di Rincon no. E nan ta selebrá dia di Rincon, luna di Rincon. No luna di aprel, pero luna di Rincon. E nan ta selebrando. Nos a mira Titans B ta gana Titans, no, ta empatá ku Titans C 3-3. ATC B di U 11 ta empatá ku ATC C, no, ta gana di ATC C ku skor di 3-2. Bo tin Flamingo. Ekipo di U 11 di Flamingo ta pèrdè ku Juventus 3-1. Vitesse ta gana Red Stars ku skor di 3-9. Mi sabi muchanan ta selebrá di Rincon kaba nan ta den luna di Rincon. Red Stars nan ki tur e muchanan ta di Rincon nan ta. E ku nan asina mester tene kuenta kuné den e Copa Lito nan ki si kòrda bon e mayornan mi no sa kiko ta kiko ta e motibu pero mi por antisipá si Kiko e pèrdèmentu pa default aki ta nifiká? Bo ta kere den Rincon tin diferente aktividat pa mucha e dianan den luna di Rincon ki outomátikamente kòrda ku ta e mayor tin grip riba nan yunan. Anto si e mayor ta skohe ke bai ke yu un di aktividatnan ku tin den Rincon ei, Nan ta bai ku nan yunan gewoon wèg asina pasobra nan no tin tempu pa trese nan playa na unda pa bai hunga bal. Mester tene kuenta ku e parti nei si, kòrda ku e muchanan no ta den nan man mes pa nan por asistí na tereno di bala, ta den man di e mayornan, anto e mayor por skohe. E por skohe ke ta laga su yu bai dibertí un ratu, balia simadan, balia kiko, hasi show ku tur e konai wak nos kultura di ántes. Òf e ta skohe pa su yu bai un bala e dia ei. Ke men tene kuenta ku e parti nei a hendenan ku ta organisá e futbòl di muchanan. U 13. Nos sigui den e parti di U 13 òf promé ku esei den U 11 tambe bo tin Titans ta gana Young Boys ku skor di 4-2. Bo tin den e U 13 nan ATC ta pèrdè ku Juventus 3-2. Titans B ta gana Vitesse B ku skor di 2-1. Titans C i ATC B ta wega ta kaba a wega ta wòrdu di stòp na 22 minüt ku Titans 6 dilanti 4-0 i despues bo ta tin Titans U 15 kontra Flamingo. Akinan Titans ta gana Flamingo ku skor di 2-1 i den ATC ATC Jesús! Ta ke esaki? Rato, laat mi wak e koki ta bon skirbí. U 15 di ATC. I bisa Rou, skucha! Skucha, e muchanan ke sinta si wega. U 15 di ATC ta golia Real Rincon ku skor di 14-0. Nan a saka sla. Nan a saka sla dje grandinan. Ha, i bo tende? Nan a saka sla dje grandinan, homi. 14-0 i 15 di ATC. Wak nan kumpra bon otonan bai kuné. Wak e koi bon. Bai mesa ku e mayornan pone kor riba mesa pa nan mesora promé ku nan kumpra e yunan aki bai kuné. Den U 21, Titans ta enfrentá ATC. Ta ke a pasa esakinan? 3-0 U 21 ta gana di ATC. Pero pa default ke mende sa e muchanan di ATC tambe bai Rincon bai selebrá henter e luna di Rincon aki tambe. Esei ta e resultadonan ku nos a haña pa loke ta trata e futbòl di Copa Lito. E siman aki tambe ta bai tin wega, nos bai wak, nos spera ku e weganan ta bai para pa default òf e timnan ta bai gana pa default. Pasobra nos ta ketu bai den luna di kota. Yen selebrashon ta bai tin den Rincon e weekend aki. Por ehempel, na veld di Vitesse e weekend aki tin, kere ku ta dja bierne wega nan e ta tuma lugá, si, dia 19 di aprel. Bo tin Titans B U 13 ta tropa ATCP na veld di Rudy Boezem i Titans C ta topa Vitesse B. Wega nan e ta kuminsá seis or djatardi na veld di Rudy Boezem. Anto bo tin dia 20 tambe, dia 20 na veld di ATC bo tin Young Boys ta enfrentá Juventus. E wega nan ta kuminsá mitar di nuebe di mainta. Anto ku Titans di U15 B ta enfrentá ATC B. I despues bo tin e U9 nan tambe na vèlt di Elion Flores, Titans B kontra Titans C. Wega nan ta kuminsá fo'i mitar di dies, mitar di nuebe di mainta tambe. Red Star kontra Flamingo, nan ta bai tei sigur sigur bèrdat e bia aki si. ATC B kontra Real Rincon. I Titans ku Ventus. Anto na vèlt di Rudy Boezem, esei ta djasabra i djestres, esaki ta di e damanan, Titans ta bai enfrentá ATC. No bai lori bandanan pa mi wak e wega di damasnan. A primintí e damasnan ku un dia lo mi bin wak nan wega. Nos a yega hasi transmishon di wega di damas tambe via di Bos di Boneiru. Bo ta kòrda ku ese Rubo nos a hasi un transmishon no? Wèl, nos tin un chèns pa nos bolbe bai pasobra muchanan aki ta progresá bunito. Nos tin dia djadumingu pa sinkor di atardi e I dieseisnan di dama tambe ta hunga Titans kontra Real Rincon na vèlt di ATC. So igual nos por lori banda nan wak e weganan ei. Tambe nos tin na vèlt di Elion Flores, esei ta djadumingu. Nos ta mira pa kuator di atardi tin Titans di I diesun ta topa Vitesse, ATC I diesun ta topa Red Star. I Young Boys di Ujesun ta topa Flamingo. Anto na vèlt di Rul di Boezem si no ta bai tin wega. Esei ta e programa pa loke ta trata e wikènt aki, kaminda ku nos ta bai tin e weganan di Copa Lito tambe ku ta tuma lugá. Nos a haña un komunikado aki tambe, nos e komunikadonan ta drenta nos bai pasa riba dje. Esaki ta trata di sinkuenta. Weganan di sinkuenta plus ku tin un adaptashon den e skema i henter un evento ku ta bai tuma lugá. Netamente ta riba e evento ei mes nos ta bai kòmbersá djis aki rato tambe ku nos invitadonan. So nos a mira aki, mira aki nan a trese kon ta yama ki pasapalu, baki di pasapalu masha dushi mira aki den nos ta mira kroket, kasbal. Ey Feliciano bo ke? Feliciano porque nos a haña ko ki nan a yega nan a yega studio puntra pa bo prome ni ku nan a puntra pa bo nos di no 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 Feliciano aki den no no bo no ta haña Feliciano den studio no e hende ku bo ta haña den studio ta Renny Winklaar anto tur loke ku bo trese den studio aki ta di Renny Winklaar wak aki nos ta haña un baki di di komo se ta yama pasapalo bo para ketu masha dushi mes nos a manda Boris bai traha kofi pa nos bebe mesora. Pa nos come pasapalo. E comunicado aki lo ta bisa lo siguiente, Despues cu nos a tene reunion pa evalua prome buelta di Federacion di Futbol 50 Plus, nos por conclui cu mayoria cos a bay na satisfaccion di teamnan. Nos te ranca sali cu segundo buelta cu mesun animo. E comision di 50 Plus hunto cu Indebon, en conexion cu celebracion di 80 aña di. Silvio Mercera e e Happy birthday to you Mira keda tin ko'i bebe ku ko'i kome no un kabayera na parke Tuluya no a yega lat ora mi a yega ya nan a bai kaba nan a bai kore limpi bai pero nan a selebrá si en grande ochenta aña di Silvio Mercera tur bo mira Cheyo aki no bo no mira ke tin ochenta aña no hombo. Para ke ton? Ta ki un ta chiu ta keda kome ke ta keda yong asina. E fiestanan pa Dia di Rincon a apdatá e skema pa djasabra, esei en konekshon ku fiestanan di Dia di Rincon. Na vèlt di Elion Flores, ke men tin un wega ta bai tuma lugá e dia ei na vèlt di Elion Flores. No sa kaba ta dikon i ta un bon desishon tambe tumá pa nan laga na Elion Flores e un wega ei tuma lugá ku ta e wega di United Vets kontra Terra Blanco, pasobra e resultado ta konosí kaba, ke men den tin mester bai te Rincon pa bai hunga e wega ei, pasobra e resultado ta konosí kaba de e ora ta trata di United Vets. E wega ei ta tuma lugá shete ora anochi na Elion Flores i. E sobrá weganan ku mester tuma lugá pa loke ta trata kampeonato di 50 plus ta tuma lugá na vèlt pariba na Rincon. E vèlt pariba ta asina me ku e yama no ta punta chio ku ta pasobra nan a lanta den e tempi. Nan a lanta den tem vèlt pariba me ku e yama asina. Ora bo yega na Rincon asina e prome vèlt ku bo topa awor ke e tin yerba bèrdè bèrdè riba dje tambe. Yerba bèrdè bèrdè buta riba dje na entrada di Rincon. Nèt ora bo pasa ne ku nan a buta ku bo tin mustra bo pasaporte ora bo yega Rincon ei. Einan nan a pone un un bòrchi ku lus di koló ku yen ku dòmu un hòmber ku muhé masha grandi muhé para einan nan ta para pidi bo pasport pa bo drenta Rincon. Nan a pidi bo pasport pa bo drenta Rincon? Ami ora mi a yega nan ta pidi mi pasport pasobra nan sa ku ta embahador di Rincon a yega aki. Pasobra mi lombrishi tambe ta derá den Rincon. Hopi den hopi hende no sa mi lombrishi ta derá den Rincon den pabou nei. Ora mi para mira ku kon ei. Bo, den Rincon mi ta, ku ta Sergio Winklaar, Hipolito Winklaar nan aki. Ku ta nan ta ken ta Renny Winklaar, nan ta bisa bo mesora. Haan. Nan no sigui wak akinan e weganan ku ta bai tuma lugá e dia na vèlt di pariba, kuminsá for di sinkor di atardi. Hopbon ta enfrentá Deportivo. Despues seisor bo ta haña futbòl di kana. Esaki ta bon pa hendenan ku ke hunga bala ku no por kore ainda, nan por bai wak e eksibishon di futbòl kana. Picha bel nan aki hom, picha bel martes, dai lora pa bo wak futbòl kana na Rincon. Presentá pa Wilbert Purier, e wega ta kuartu pa shete, no, kuartu pa shete bo ta bin haña e clash di Rincon vs kontra La Fama. Rincon vs a gana La Fama den e promé buelta, nan ta bai revenge ta bai tuma lugá, despues bo ta haña ate kos ku mes ta bin. E klasiko! Di e bario di Rincon ta Real Rincon ta bai topa Vespo pa un kopa, e kopa di Chio Silvio Mercera. Ki rato nos ta kombersá riba e parti ei tambe. I despues di e wega ei nos ta haña e último wega ku ta kuartu pa pasá di nuebe. Nos tin Champs ta bai enfrentá Arriba Peru. Champs a golia Arriba Peru den e promé buelta. E komishon ta yama un i tur masha danki mes pa nan koperashon i ta hasi e dia aki inolvidabel pa Chio, Chiu, Mercera, ta Chiu, ta asina ta yama Chiu, Chiu Mercera. Nos por ta basta nos ke, nos por basta nos ke, t'esei e komunikado ta terminá kuné. Nos ta warda tur hende na vèlt pariba djasabra pa bai selebrá huntu ku Chio un bia. Mama puntra kuantu un bia Chio ta hasi hañando. El a hasi haña, el a selebrá ayera, e bolbe selebrá djabièrnè aki. Nan ta duru na saku amo. Si bai warda duru na saku. Ami ta kuminsá fecha bai djabièrnè nan aki mi ta buska Chio su drechinan aki pa mi keda lèn banda di dje ku kuné. Te ban di djasaba tardi nochi bai kue kos nei e ta ken por kumi lo mi ta wayaba wayaba. Shona esei ta e komunikado ku nos a trese pa bosnan. Mi ta spera ku Chio ta keda kontentu ku mi, keda rabia ku mi p'e konan ku mi ta papia. Pasobra mi a konosé Chio ayera, no den pasado, mi a konosé ayera nei ta kana rònt banda di Niki Boko nei. Anto Chio ta bisa. Yo di, mi konosé bo. Mi di, mi sin konosé bo. Yu Sergio bo ta. Shona, nos ta bai kombersá awe ku Elba. Señora Elba, anto nos ta bai kombersá ku Silvio tambe. Bo sa no mira un kopa ku mi a pone mi dilanti aki? Reketu. Esaki ta e kopa Silvio Mercera. Nos ta bai kombersá ku nan den nos programa awe en konekshon ku e programa ku tin djasabra aki di un selebrashon ku ta fo'i aña pasá pasobra nos a trese nan den nos programa un bia kaba pa nos a konta henter historia di Silvio komo hungador di bala den su tempu asta komo kon el a tira e flechanan pa gara Elba pa tantu aña asina serka Elba Elba gar'é nos no sa ta kon pero Nos ta bai kombersá ku nan. Señora Elba Mercera, bon bini den nos programa un biaha mas. Anto e dia yega despues di tantu trabou, di tantu esfuerso, tantu sakrifisio pa e nos kristalisá e dia aki. Kaminda ta bai pone un kopa Silvio Mercera ku kier hasi un algu pa e dos ekiponan ku el a militá den dje den pasado, den su tempu di gloria. Felis tardi. Bon tardi Renny, bon tardi na bo radio escuchanan tambe. Danki pa e invitacion bia mas. Bo mes sa, nos t'ei. Si, satisfecho ku henter kon tur kos a kana pa nos kana yeba. Pasobra nos yega djasabra ainda si, pero te na e momentonan aki tur kos ta bai bo. Unda bin ku e idea? Lanos kuminsá asina. Kon a bin na e idea pa bai pone un trofeo balido pa Kopa Silvio Mercera di su kumpleaño na e dos ekiponan Real Rincon i Vespo? E idea a bin di su banda mes. Pasobra semper e tabata bisa, el a keda papia kos ku ora ku e hasi ochenta aña ke ta na bida ku salú, e lo buta un trofeo pa e dos ekiponan ku el a militá den dje na Rincon, ku ta Real Rincon ku Vespo. Anto mi a keda tene na kuenta, mi di, ya, e no ken fiesta, pero mi ta wak kiko lo mi por hasi p'e. P'esei mi a kuminsá traha for e aña pasá. Nos tin un aña kaba ta trahando riba dje na Hulanda. Mi a tuma kontak ku Indeborn, Chio Semeleer, A tuma kontak ku e entregantenan tambe di Real Rincon plus Vespo di mes ta Vespo e ta e tin kontak ku Sueni Vesponan konstant via Hulanda mes. Anto asina e nos a palabrá ku nos ta bini pa bin selebr'é akinan anto pa buta e kopa na su nòmber. Entre e dos E dos ekiponan. ekiponan di Rincon. Ok, nan a skohe pa nèt den e torneo di e 50 plus nan. E idea di esaki ta? Sí, pero ora ku nos a kuminsá ku Indeboa no ta tin nada kuenti 50 plus, no ta tin nada kuenti ku nan ta bai organisá e torneo e temporada ei. Anto despues mi a tende di Ufo, Manolfo, anto el a bisa mi, mi di ya ok, no ta problem, pa mi no ta problema. Pasobra ta einan tambe bo por bisa bo ta bai topa Silvio, ta bai topa mayoria di hungadornan ku el a yega e topa den su pasobra e ya bon ta 30 aña mas grandi di esunnan di 50 plus awor aki pero mei meinan ei por mira esunnan ku el a lanta aña mucha ta kresiendo. Sí. Sí? Sí. Sí, asina nos pasa serka Silvio, mi kete kopa fe mi dilanti aki un rato sin ki bunita kopa di, oh, parece ke kopa ki pasa Champions League hom. Bo pasa Champions League e cosa ki ta fe ropa na bin ke kopa ki shona ke men di kopa ki tin hopi balor, e ta pisa e ta chiki pero potente. Kopa ki ta hopi pisa, e ta bisa Kopa Silvio Mercera celebrando 80 aña, e ta bai pa e ganador entre Real Rincon y Vespo, cual ta e dos ekiponan cu el a milita den dje. Silvio, 80 aña, lanos cuminsa bisa bo pabien, 80 aña ta algo grandi y si nos mira Silvio sinta awor aki 80 aña nos dilanti aki nan, bo no ta mira 80 aña, bo ta mira un persona fit, nos bisa bon cuida, nos ta mira e ta cana tur caminda, move tur caminda na actividadnan di deporte Silvio tey. Conta nos e ta kico ta e e secreto di tog edad di 80 aña anto tog ta mustra un hoben di a mi bisa di ocho aña a mi bisa di si Silvio. Si Randy bon tardi oyentenan bon tardi mi ta masha contento cu mi ta aki nan un bia mas. Ku mi a kumpli mi 80 i mi a djasawa mi ta kumpli kaba kumpli ku tur mi kosnan. Despues di di djasawa mi no sa kiko mas tin ku pasa pero mi mi ta kumpliendo ke tu bai. Ta ta djasawa mi ta wara yega pa mi sera mi. Nan skohe net e deporte ku bo a gusta semper di pa trese selebrashon ei dilanti nan. Mi ta mira bo na mayoria òf na kasi tur e weganan tantu di FFB komo di veteranonan tambe ku ta kon kon bo mes ta sinti bo ora bo mira e futbòl aktualmente kompará ku e futbòl di den bo tempu. Den bo tempu bo pon ariba greis ku anglo ku nan. Ya, pero hopi mas, hopi mas zuiver. Sí. Konta nos un kòrtiku riba e parti ei. Komo ta mira e diferensia di nos futbòl awe ku nos hóbennan ku esun di ántes? Awo, awo, mi Reni mi ta bisa bo, na prome bia mi mi ta bisa bo futbòl aki aktualmente awoki na na Boneiru futbòl a kai mashoy mes. No tin tempu, tempu ku nos tabata, tempu ku nos Real Rincon bai Concacaf na ei ta e tempu na ei tabata tin futbòl. No no di parti Real so. Uruguay, no Uruguay no, Vitesse, Juventus, e tres teamnan ei tabata konta. A Estrella di Norte Saliña, pero awor ki futbòl fòno fòno. Sí, pero awor ki nos a mira ku nos futbòl di awor aki bo ta saliendo ku basta un selekshon ku ta bai den eksterior pa representá Boneiru. Sí, Kual pero e. den bo tempu mi ta kere ku no tabata asina No, tantu. no, no, pero e tempu nos tabata Antia di seis, p'esei. Ya. Boneiru son sa pai masha poko. Mi hunga ami tempu mi a biba na Aruba mi hunga kontra selekshon di Boneiru ku selekshon di Kòrsou na Boneiru. Pero pa selekshon mes di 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 Boneiru mi kuminsá selekshon Antia mes mi mi no a bai nunka. Ki bo mester kere ku mester sosodé awor aki pa nos futbòl? Pasobra awor nos tin vèldnan di yerba, di materialnan, di tur kos tin. Anto tòg ainda bo no mira e futbòl ku den bo tempu ku no ta tin e fasilidatnan aki. I kiko mas mester pasa pa nos por mira e nos futbòl na Boneiru yega na un nivel manera abo hunga ántes ku ta bisa? Wèl pa pa mi bisa Rene e ta e ta poko duru. E gaina tin tur kos e gaina tin di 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 sport pero e e horea si ku nan me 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 kere nan laga nan horea na kas prome ku nan bini. So nan ta tende ora e trenador bisa nan tal kos nan tin ku hasi nan ta hunga riba nan mes. Anto e sistema di wega ku nan ta hunga ei nan no ta yega leu, serio. Nan no ta yega. Mucha yòn tur kos tin, tur kos tin di kana hasi tur kos. E tempu ku nos tabata hunga e tempu ei ku mi ta den mi gloria mi lo bai desde bani Brazil ei. So ku bo sa sena no kamba tin plaka. Awor ku tin chèns pa e muchanan hasi tur kos pero nan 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 no ta nan no ta i E parti físika kompará ku e parti físika di ántes di nos muchanan. No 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 e físika di nan ta bo e tempu nan Nan ta tèkè tèkè. Tèkè tèkè. Ántes bo ta bisa ta duru. Duru manera baran piedra si. Si. So bo ta hunga den piedra tambe no? Si. Bo wela piedra ku Bo ta hunga riba spons. Riba tapijt. Si. Abo ta den tempu di Ibis Rose nan. Ibis Rose ya ta bai laga ota abo ta bai laga Ibis Rose ta kon. Karashon nos tin nos liñanan abri, abri nos liñanan paso hopi hende lo ke felisita Silvio Mercera awe ku ayer ta ayer a lasi 80 aña. Ayera, ayera lasi 80 aña, awe ta den nos programa, nos tan por deseele, felicitele via di nos liña aki den studio. Tur hende ku ke yama por yama felicite, recorda dushi tempunan, ku tur eseinan corda djasabra aki na veld di pariba, entrada di Rincon, Silvio Semele, ah, Semelera, Mercera. Silvio Mercera ta sigui celebra, pasobra ta tur e dianan ke ta celebra, ta tur e, bai bai warda dja sabra yega, e ta bai celebra su 80 aña, anto lo bai tin un partido interesante entre Real Rincon y ekipo di Vespot, e dos ekiponan ke lo hunga den dje na Boneiru. E dos ekiponan so bo hunga den dje na Boneiru, Silvio? Ya, pero den, kono bisa comercial a otro, pero de dos tin no bisa mi. Sí, den campeonato. Den den campeonato, ya. Sí. Wak e, bo sa wak e trofeo aki, e trofeo aki ta tremendo, a la Champions League, dja sabra aki ta final di Champions League den bario di Rincon entre e Irak y Iran, wanneer nan ta bisa antes, ta den bo tempo nan ta bisa asina ke ta Irak contra Iran, to? Abo lanta den e tempu di guera di Irak ku Iran aki, o no? No, segun mi esei a bin despues. No, no, esei a bin hopi despues. Esei a bin despues. Ata kua kon tabata ta e rival ku nan tabata yama di? So abo ta tin Goede Hoop ku ku ser para mira. No, no, Goede Hoop ta ku ta ku opa nan e no. Tata di. Hipolito nan aki? Ta Goede Hoop? Si, ta Goede Hoop. Amba kere ku nan ta ta para mira, boys. No, no, despues nan a bira para mira. Ah, despues nan a bira para mira, boys. Bo konosé, kontami un tiki di mi opo. So, na ta nèt ora ku ami a Gaby nase, mi ta dos aña mi ta tin, un par di ten, un medio luna mi ta tin na bida ku mi a pèrdè mi opa. Mi a tende nan semper papia di dje di, di, ku ta un tremendo linksbuiten. Bon link, bon, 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 bon. Kontami un tiki di dje. Hipolito tabata un bes e futbol tabata otro tambe awor e futbol cada aña e futbol ta cambia un tiki e tempo nan e futbol tabata nan tabata un hopi largo nan ta un cortico tur cos largo carera pase largo buta core lora cop cu cone si ta tin normal pero Hipolito semper Hipolito si no e un corner bo no tin mester cu cuanto paso ta gol e ta. Kon ke tira e ten ke gol? E ten ke gol di corner. Di corner. Di corner. Ke mende e ta maestro den gol olimpico. Olimpico. Serio, serio. Ah, ok. Oh, jammer ku no tin camera e tempo na mi. Si, Si no, no se por a mira nan riba camera e temporada ei. Mi ta corda m'a lanta m'a tende den temporada di, den temporada nei tambe tabata tin un team di Brazil ke yega bin Boneiru con contra ta Goede Hoop of ta Selekshon di Boneiru, un Santos o ta. No, mi kier sa e team aki ta, mi kier sa e team aki. O ta Vasco de Gama. Anto, anto, anto selekshon di Boneiru a gana un sero. Si. Mi kier sa e team uruguayo, sa ku mi ta hera. Si, ok. So, ami, ami ta biba na Aruba e tempo, mi a hunga kontra dje si. Si, ah, ok. No, no, no ku la fama, pero ku. Si. Ku Kumesa ku mi ta Na Aruba den kua team kua team Silvio hunga? Mi hunga na La Fama, La Fama. Na La Fama. Ah, ta pesei bo ta La Fama di Boneiru tambe no? No, ta mi. Anto te a duna e nomber La Fama. Ta mi duna e nomber. Esun na Boneiru. Si. Ah, ta pesei ora mi yega di ora 50 plus ku tur esei nan bo di sa mi si bo por gana tur team pero La Fama si bo por gana. Oh Silvio no, mi di wak bo, mi di wak bo bon Silvio. Shonnan, ku ora nos liñanan ta abri bo por yama felisita Silvio, bo por intercambia kuné dushi tempunan Ku kisas bo no bale ku nan. Nan tene un Ibis, Ibis Rose, Ibis Rose di ta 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 Kun, Kun, Kun. Kun, Kun, Kun. Nan ta yam'el, no? Sí, e gai, e gai, e gai makama, e gai makama ta bon ado. Sí, ke ke me gai makama tabata bon ado. Ke me si nan ta yama Ibi Kun. Ibi, Ibi tambe tabata bon. Ibi tambe mester ta un bon ado, no? Ibi ta skucha, no sa ku Ibi ta skucha be. Ibi, awe bo por yama bo tin un. Bo tin un hende di den bo tempu ki ate ate mi bisa bo sa Ibi ta yama bo no mester no mester Alipa bisa yama Ibi bo bisa Ibi yama den programa paso nos a komprende ta Alipa ta yama Ibi tin ora bisa yama den programa nos tin yamada yamada bo ta den aire awe bo por papia ku Silvio tur loke bo ke papia ku ne di den pasado presente y tambe futuro. Sí, bon dag bo swa, Eddie, Eddie Grecia. Ok swa, kon ta bai? Kos ta bon, kos ta bon bro. Ya mi bon, bon dag bo. Mi ta contento. Sí. Pa mira bo 80 aña duro y bo ta gos'é aki na Boneiru tambe recordando e tempo. Ku bo konta e muchanan aki pa nan sa kiko ta nos futbol e tempo. Den nos tempo ya tabata tin un futbol bunita aki na Boneiru. Awendia bo a menciona algo ku dor bo a traha hopi hubentud aki na Boneiru. Loke ta pasa ta, nos a pèrdè e fortalesa ku nos tabata tin ántes. Anto nos tin e disiplina, e ta riba nòmber, pero nan tin disiplina. Bo a menshoná un kos awor nan no ta skucha. Anto esei ta un di un òf algun di e problemanan ku mi a mira ku nos tin na Boneiru. Pero ya ta nan tempu, nan lo wak kon nan lo yega, kon leu nan por bini. Pero hopi pabien bròder, mi ta kontentu ku bo ochenta aña. Ku bo experiencia ku bo por comparti e persona ku ke tuma el. Danki. Gooi pabien Roy. Ok so. Si. Silvio bin bek. Silvio ta move ainda den futbol. Bo mira tin futbol kana. No masha no no esei mi mi bai si di di mi ruman alante mi bai mi bin Boneiru mi bai pero mi ta guste so ami ta guste so ami gusta. Si. Skein ku Dal un skein ku tur esei. Ke mester a bin ku liga 80 plus ne bo por move un rato si. Si mi por, mi por sinku minuut na e lora. Nos tin yamada, nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Ah Rani bon tardi. Bon tardi na bo invitado dame Silvio Joama Rosca Mercera. Aki ta ku Fermin Anthony. Silvio. Ya Abraham. Bo ta kòrda tempu ku no ta hunga bala huntu pasobra e gai nan mira mi awor ken a kere ke mende ku nunka mi hunga bala bes e gai nan ken no ta sa tempu ku no ta hunga bala nos a bai Surinam bai hunga bala den Concacaf bai Combardiano ku tur e kon nan kon futbòl ta ta e tempu ei awor ke nos a bai futbòl pasobra no gusta futbòl ma pero e futbòl kompará ku esun ku tempu no ta hunga a laga hopi deseá si anto awor ke tin hopi posibilidat infrastruktura. P'e na por desaroyá. Mi ta kere ku e hubentut ku a bin oki despues un aki lo probechá di e fasilidatnan pa nan por bira manera tempu ku abo tabata hunga bala. Pasobra di gai nan konosé hunga bala. Bo komprendé? Awor ke nan konosé Messi ma pero abo ta un bon òf mion ku Messi mes tempu ku tempu. Bo? Ok. Pabien, pabien i tur kos bon ku bo 80 aña. Sigui asina, dal bai, mantene strong asina. Bon brother. Ok, ok Fermin. Ok, esei ta Fermin tambe ku un a bala den tempu di Silvio, Silvio ta mas grandi ku Fermin sigur. Fermin aki ta mucho ora bo ta hasi, ora bo ta duna show Fermin aki ta tin ku mira bo. Bo ta pone nan ngara feiter ku dura ku nan pon. Mi ta mira Elba ta hari, Elba aki ta contento. Mi ta ki ora ku mi mira Elba tur caminda ku mi mir'é e e un abraso duro mi ta hese ka Elba pasobra e ta contento. Ai e dia yega Elba. Si? Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Randy, Ahi, ta yamada aki. un bon tardi. Bon tardi. I tambe Silvio Mercera i tambe Elba. Mi ta tende bo ta papia no. Tokante ta ken ta kiko ta pasa ku Silvio. ta keda manera un gai di trinta i pico aña ainda. En ta parse un gai di ochenta aña. Pero bo sa mi ta gaña bo. Elba ta cuid'e bon. Di como ta ri. No, ma sorry mi tin bay puntra Elba ki rato ta kiko ta haci cu. E ta Elba ta cuid'e bon y Silvio tambe ta un guy cu ta cuida su curpa bon. Ta asina ta Silvio, Fabien, Elba Fabien y mas y mas Fabien. Hopi aña mas di bida Silvio. Danki Dios Ibi. bendiciona bo cu bo a bini y bin mustra e bario di Rincon. Y ta berdad cu bo tabata tin amor pa futbol y bo tabata un guy minta gaña bo cu tabata demostra cu bo por hunga futbol. Tur cos bon mi ta desea bo hopi hopi aña mas den compania di Elba. Ibi, contami con Silvio ta baila gabo of abo ta baila ge? No, bo sa kiko? Ta un golgada Silvio tabata ta. E tabata un gai, no? Bo sa, mientras e nan ta duna nan ta duna e bala, to e tabata saka e hungadónan. Ta kiko nan tabata hasi skòpi? Mi mes, bon, ku mi un pokito kita e bala for dje, Mi tin ku un wega shushi pa mi paré. Bago mi tin ku paré, bo a comprende? Pero e tabata un guy ku ta un golgado, golgado di Vespo ku tabata duna un bon bataya. I e tempu e tabata tin futbòl tambe i hopi disiplina. Ya. Bon, mi ta duna chèns na otro. Ok, danki Ibi pa yama. Ok, danki Ibi. Si, si Elma. Manera ku nos sa ku Elba tabata kana ku e idea aki, e dia yega, kiko mas lo bai pasa despues? Nos sa ku Elba ta den hopi kos. Unda ku su nan ta organisá Dia di Rincon tambe, no? Si, Dia di Rincon na Hulanda, si. Ya nos ta den e parti aki tambe kon ta para ku esaki. Pasobra mi a komprende ku despues Elba nan ta bai bek. Sí, mi tin ku bai bek pa bai kaba e rond af pa e dia prome di yüni nos ta selebr'é na Hulanda. Prome di yüni. Ya, e dia di Rincon ta wòrdu Dia di selebrá. Rincon. Pero prome ku esei dia 26 di mei nos tin kanto krioyo tambe. Na Na Hulanda. Hulanda tambe. Men, Rincon ta grandi rònt mundu, han. Asina. Shornan kòrda bon, djasabra for di sinku or di atardi ta bai tin kantidat di wega di sinkuenta plus kombiná ku futbòl kaná na vèlt pariba na entrada di Rincon Einana for di sinku or i tambe ta bai tin e wega e klásiko di Champions League di Rincon ku lo ta bai entre Vespo E ekipo di Real Rincon. E wega no ta un wega ku ta bai hunga nobenta minüt manera nos a kustumá. E ta komo un eksibishon nos por mir'el tambe di e dos ekiponan ai. Kuantu minüt nan ta bai hunga? 25 minüt. Nan ta bai, ah, mesun kos ku e 50 plus, nan ta bai hunga. 25 minüt kada banda, si. Ok, 25 minüt, anto bin empate, tiramentu di pinalti, anto esun ku gana ta bai ku e trofeo. Aki. Nos ta yegando na nos parti final di nos programa. Señora Elba kier a trece algo mas dilanti na nos hendenan, fanaticonan di futbol? Invitacion? Si, di parti di ami cu Chio nos ta yama directiva di Vespo, tambe directiva di Real, danki di curason pa e oportunidad cu nan a acepta nos Ku asina nos por selebrá e Kopa Silvio Mercera djasabra oro. Danki di kurason paso pasobra tur dos ta di Rincon, Real Rincon ta di Rincon, Vespo ta di Rincon. Shownan laga e wega ta bai un bunita wega. No tin mester di bai ku bringamentu ku kopa tur kos kana nechi pa asina nos gosa di e partido. Anto bij deze tur tur hende ta bon bini pa bin mira e futbòl ku lo bai tin. No esun di Silvio so pero esun di veterano cu tin prome tambe pasobra ma bay tur ma bay sin falta uno anto e ta bon bishita anto bunita wega. Nechi wega nos a mira tur e siman aki. Ora ku mi bai lo mi bai ku duele pa mi no ta ei pa mi sigui bai mira e Por wega. 50 plus tambe na Hulanda ya evita e kampionnan no por ta La Fama por bira kampion. No sa nunka. Of Deportivo ami por bira Por traha riba dje, por traha riba dje. Mi por, mi sa ku mi por. Ta ki tempo La Fama bin aña pasá? La Fama bin aña pasá dia di Rincon. Sí. Sí. Prome nos sera, so ainda tin un par di minuut, prome mi sera ku Silvio. Silvio, den weganan di 50 plus, kon abo ta mira e weganan ei den den 50 plus di kada un dje ekiponan ku ta? So mi ta bira abo na tur e weganan. Sí, mi ta Laga bisa e 50 plus ei, e 50 plus ei mi ta duna 60 pa 70%, pero esun di hoofdklasse mi a dun'é 30 pa 40. Por ciento di. Esei e numero uno. Si, ya. Anto e teamnan fuera di esun ku bo ta ku ainan bo ta mira ku ta ègt esun esunnan fuerte pa yega final. Ya, pa mi pa mi bisa bo serio, ta esun ku hinka gol ta yega final loke paso e futbol, mi bo papia di futbol so no tin e futbol. No, no, mi ta papia di esunnan di 50 plus. Ah, 50 plus. Si, si, si. 50 plus, La Fama, ku ta mi mes persona, anto ku, ke yama esun, esun ku popo hunga di? Gems. Gems, Gems, E dos nan. E dos nan. E dos ekiponan. E dos ekiponan. So Gems Gersandino wega perdi no? Champs no, no, Champs no tin niun wega pèrdí, La Fama tin dos wega pèrdí, nan ta na di dos. Un wega so, un wega pèrdí. Un wega nan pèrdí, nan tin. Sí, e promé wega nan hunga kontra. No, nan tin dos wega pèrdí. Nan tin dos? Sí, sí, dos wega, nan pèrdè kontra Champs tambe. Sí. Ah, ok, Sí, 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 nan pèrdè kontra, pero bon, promé buelta kaba no. Nan hunga kontra Champs, nan hunga kontra Pero Champs. aktualmente awor nan di dos lugá tòg. Sí, nan ta na di dos lugá awor. Sí. Mi kere enton bisa. Sí, sí, nan di dos lugá nan ta, nan ta na di dos lugá. Detras di Chelsea. Asina, Silvia, nos a yega na e parti final di e programa. Bo tin algu mas ku bo kier a deseá bo fanátikonan, bo amigunan, nan tur? Pa mi bisa bo, brother, mi tin hopi koe papia, pero mi ta yena. Bo ta yena di emoshon? Sí. Sí. Silvio ta e parti emocion di dje tey. Bisa algo toch pa nos sera. E ta cum, ami ta pa, ami si ta papia, e ta cuminsa na e fanaticonan, e fanaticonan ora bos ta bay mira wega, mester mira wega paso e palabra malo cu neseinan no ta bunita. Laga nos mira wega e muchanan ta hunga, laga nan trankil pa nan hunga nan wega manera nan tin ku hungi. Anto e e muchanan tambe riba tereno tambe e ko e wega ku mi ta mira nan ta hunga ku awo aki kompara ku tempu ku chiunan ki ta hunga bala hinteramente otro. So nan no ta buska e bala, nan ta buska e hende pa skòp promé ku nan yega na e bala i esei no ta futbòl. Ok rumannan, nos yega na e parti final, un bon mensahe kòrda bon, ta ba futbòl ta bo ta hunga ku pia ku kabes. Bo ta hunga ku man. Ke men di ban tene esei. Laga nos ban selebrá ku Silvio djasabra aki na Vèlt Pariba i laga e sinti e deseo ke tabata tin na 80 aña di selebrá su aña ku su hendenan i su fanátikonan ku a mir'el hunga bala. Bin disfrutá dje partido di futbòl entre tur e 50 plusnan i tambe E wega di Real Rincon kontra Vespo. Ata e trofeo aki, un di nan ta bai kuné. Te aki nos ta keda, mañan nos ta e atrobe. Tres galiña pa dies dòler so. Tin hopi galiña ke men tur hende bo kore bai buska nan galiñanan. Tres galiña pa dies dòler so pa bo drecha bo bo galiña stobá, galiña hasá, galiña di smor. Tur manera galiña den sòpi. Kon ku bo ke bo drech'é. Ora bo yega einan bo ta tende koko-koko-koko-koko kokodèk, kokoyoko. Bira ke gai ku galiña den wea tur ta bira galiña ke men bai na Punta Blanco Chicken Farm. Bai buska bo tres galiñanan pa dies dòler so. Anto kalke kos pa bo tin sigur di nan bo ta yama nan na shete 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 sinkuenta diesdos. Bai buska bo tres galiñanan pa dies dòler so. Anto nos ta bai Omira Snack. Omira, awe Omira tin. Lasaña. Tende ya, nan tin mochi di gristelchi tambe di laman afó. Nan tin balchi di buní. Nan tin sperep stobá. Tur bo ta haña ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku kon ku bo ke sea ku spinashi òf machiká. Bo e kumindanan ta wòrdu sirbí ku bèrdura herebé òf salada bèrdè. Kua ku sea bo ta bai na Omira Snack, ai djis pa riba i nan ta, bo ta bai serka nan i nan bo ta buska bo kuminda. Ta kòrda nan tin pantaya masha grandi mes pa bo mira e live streaming bibu bibu di Bos di Boneiru. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendé bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta e pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta e pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 30 09. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Den Hofi di Rincon ta un paraiso di berdad, un yerba purifica ta crece na. Un sangura pica mi net na mi man Un sangura pica mi si net na mi man Y awor mi curpa a cuminsa grawata Y awor mi curpa a cuminsa grawata Ma sinti un keitura a cuminsa menasa Den ti pio vida sangura ta aumenta E por si bu malu riba cama benta Cierto caso di dengue e por ta hasta mortal Y un grawatashi cu tin mi cansa Pa preveni sangura Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Dia di Rincon ta na caminda, MCB ta celebra hunto cu Rincon. 35 aña nos a wapa hunto, e luna di april ta esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Toma nos herencia. Proclamando 35 aña Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibu den wòrdu influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, biba di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sa mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ki sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason diesshete di april. Awe nos ta corta e siman na dos. Awe nos tin un programa special cu un invitado special cu kende nos ta bay conversa riba un suceso special tambe y cu pero no ta bay cu enfasis riba e suceso ta bay ki les nos por siña fo'i dje, kico nos por siña den e E experiencia cu nos ta bay comparti of cu e invitado ta bay comparti cu nos. Nos invitado awe ta Yona Chirino Felida kende ta coordinando un e e proyecto aki, laga mi bisa e proyecto especifico aki y e ta acompaña pa Licia Obispo kende ta esun cu ta bay conta nos e documentario cu e ta bay traha cu su titulo ta On Box. Damanan bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi, meneer Nonchi. No, meneer no, Nochi gewoon. Mi dia mi ta meneer di skol, mi ta meneer di skol un tempu si, pero mi ta mas. Nochi fácil nos ta papia, e skol ta den den un sala di kas nos ta. Mi ta gusta ora mi haña nobo puntra ken ta Lisha Obispo? Lisha Obispo eigenlijk ta un kapa krea, realidat mi nomber ta Denelies Fraai. Mi tin 32 aña di edat i ya, un yu Kòrsou. Ku awor a siña biba na pas ku su mes. Ku su mes. Vooral importante ku su mes. Si. Anto ku e otro hendenan? Mi ta te ainda siñando mas i mas i mirando mas i mas, eksperensiando mas i mas. Ok, prome mi ta bin bek serka bo. Johanna Chirino, abo a tuma listas pa trese Boneiru den un proyekto. Kon bo a yega den kontakto ku Lish? Oyentenan, bon tardi. Ta un placer pa mi ta e bek cerca bosan. Awe mi ta en berdad como Yona Chirino, Unbox. Unbox mi a cera conoci cu, eigenlijk awe mi a conoce Lisha. Mi tin cu bisa, awe nos a papia cu otro un par di bia na telefoon, ma awe mi a conoce Lisha. Mas bien mi a cera conoci cu e promotor di e proyecto, cu ta un señora cu yama Mildred Roethof. E proyecto mes ta, dus e proyecto ta wordo presenta door di un organisacion cu yama Human Nature Films di Hulanda. E persona no a yega ainda, awe nochi ta yega Boneiru. Anto nan tabata buscando un hende na Boneiru pa por Organisá lokalmente e aktividat. Unbox a wòrdu presentá na Hulanda. Lisha a pasa huntu ku e promotor di Human Nature Films aki na diferente skol, sentronan di bario na Hulanda, gruponan di hóben i a konta su eksperensia i tambe trese e mensahe prinsipal. So no ta su eksperensia ta importante pero e mensahe ku entretantu e ta kreando. E ta tresiendo. Di Hulanda el a pasa na Kòrsou. Anto na Kòrsou, ora ku esaki a pasa, un persona di Boneiru a bisa e señora, Hey, ta interesante pa nos por trese esaki Boneiru. A mester na Boneiru nos no ke ni papia over di e tópiko aki. Sí. E señora a bai, e no a keda ku kontakto ku e hende ku a dun'é e idea ei, pero el a bai sigui traha riba e financiamento pa e por a trece e proyecto Boneiru. Anto aña pasá Arthur Sealy, pa ta hopi concreto, a yega cerca mi van Jona, mi ke wak si mi tin permit pa mi duna un persona na Hulanda bo nomber, pasobra ta buscando un hende socialmente activo na Boneiru pa yuda. Anto fo'i djesun a bien otro cu m'a yega na acepta pa organisa e proyecto aki. Anto mi tin ku bisa, mi mi motibu prinsipal pa kua mi a organi mi a bisa mi a bai di akuerdo, bo tabata parti di mi selebrashon di 30 aña komo trahadó sosial, entretanto nos tin dos aña òf ta tres aña despues. Anto na momento ku mi a haña e e petishon aki mi a sinta pensa van kuan kon regular mi a topa e kasonan aki di abuso seksual den mi trabou di trahadó sosial. Banda di kon regular kiko m'a hasi? Anto al fin y al cabo mi. Los ki bo hasi kon e victimanan a wordo. Kon el a bai, si kon el a wordo yuda. Si. Si, dus mi conclusion hopi liye tabata ta ku hey mi konosé sufisiente hende. Pero ku nos tabata tin e punto di salida ku e tabata ta un víktima di abuso seksual òf ku nos a dun'é guia riba esei, ta hopi minimal. Pa mi no bisa no, mi no a hasi òf mi no por a guia e hendenan pa nan haña ayudo gepast. Dus esei a pone ku mi a bisa ta bira momento e ora pasobra no ta por no ta pa insidente e koki a yega riba mi kaminda. Dus ta un momento ku mi tin ku hasi algu ku e henter e situashon aki. P'esei awor tambe mi a bisa Yona Chirino na titulo personal mi ta hasiendo e kos aki. Pa kit'é for di idea ku mi ta hasiel for di ningun otro funshon o pecho ku mi ta mi ta karga. Dus for di e e pensamentu ei i mi sa ku e nesesidat t'ei por ta no pa bo pasa un film, pero si pa bo tin atenshon na víktimanan di e e abuso seksual. Dus einan e e situashon a kuminsá kana. Mi por bisa juli aña pasá, vanaf ougùstus aña pasá mi ta den kombersashon pa wak si mi ke hasié, mi no ke hasié, kiko tin ku hasi, tur eseinan. Hopi lié ora ku mi a haña pa mi mes ku mi ta bai organis'é, mi a bisa ta bon pa mi no hasié mi so. Anto mi a aserká sigur loke den mi konsepto ta e organisashon ku ta atendé ku hende aki na Boneiru ku ta akseso, dus promé kaminda ku mi a yega, mi a yega na akseso, tende ku shona, esaki ta petishon ku mi a haña. Anto si mi aksept'é mi tin gana di hasiel huntu ku bosnan. Anto van daar uit a bini e petishon pa hasiel, si nos hasié ku akseso, Mental Health Organization Caribbean ta nan ta duna guia na hendenan ku tin trauma. Dus no laga nan afó. Gaandeweg den e trayekto riba petishon di diputado Den Heyer, mi a haña e petishon pa no laga EOZ afó pasobra EOZ ta topa tur e hóbennan aki ku sea kiko ku pasa nan ta topa nan na skol, tur nos hóbennan di kua edat, kua kua nivel nan ta, EOZ ta topa nan. Dus ta hopi importante si nos ta mira e tópiko aki ta un tópiko ku sigur hubentut ta atendé kuné. E kon por ta bisa e grupo di riesgo pa haña abuso seksual ta mas grandi bou di e hóbennan. Dus e ora ei nos a aserká EOZ tambe. El a bira e ora e proyekto kaminda ku na Boneiru nos ta haña sosten e ora ei di e tres organisashonnan ei pa nos por hasi e e evento ku nos ta bai hasi. Importante ta pa por splika ku. En berdad awor nos a usa e palabra tabú, ta un tópiko ku nos lo no papia riba dje, nos lo no ke papia riba dje i lo no ta fásil pa papia riba dje. Nos ta konsiente ku nos ta kuminsá ku algu ku hey ta Lo e sagudí un tiki. Ta bai sagudí. Anto mi ta kontento atrobe ku mi tin trinta aña trahando den e área sosial akinan, pasobra 30 aña pasá ora mi a yega Boneiru ta tin e sagudí di ban hiba konsientisashon di uso di droga skol. Nos ta hopi leu awe ku Mental Health Caribbean a wòrdu kreá for di henter e idea di ban kuminsá duna sosten ei. Nos a papia di violensia doméstiko, kaminda e muhé ta bati e hòmber òf e hòmber ta bati e muhé, un di nan tambe tabata un beurpunt. Niun hende no kere mishi ku nan pasobra nos no ta kla pa papia pa papia di esaki. Awor aki E kuido di violensia doméstiko a ta asina bon uitgebouwd ku el a drenta komo un un taki den akseso. Guiami, ku nos tin hulplijn, ku nos tin Tabitha ku ta e kas ku por tuma e hendenan. Dus, si nos sigui sinta ku man krusá, esei ta mi mi manera di a pensa awor aki, si nos sinta ku man krusá wara te dia ku nos ta kla, Pa Bonaire, como Boneiru, pa nos ban atendé nos no ta kla. Dus nos ta ban kuminsá dal stappen, anto caminando se hace el camino, se hace el camino al andar. Dus laga nos ban wak, anto mi ta kontentu, anto mi ta keda bisa esaki kada biaha ku diputado Den Heyer tin esaki den e e e maneho di hubentut ku lo e ke presentá na Eilandsraad. Anto e ta sostené e proyekto aki. Mi no a papia ku OLB ta den, pero sí mi sa ku den e e pensamentu di di señora Den Heyer komo diputado e ta haña ku esaki ta un tópiko ku mester di atenshon pa bo por evitá na un tempu mas trempan posibel e víktima pa e no tin ku bai isolá su mes pa motibu di tabú krea henter un situashon rondó su bida i sigui bai kada bia ku bo tin ku bai solushoná otro problemanan Ku bo ta kere ku ta kriminal e ta ku òf ku el a bati yu òf ku tur eseinan ku ta bini ku e orígen for di un abuso seksual. Dus esei ta henter e motibu pa kua unu mi a akseptá pa hasi e proyekto iki i e ta bira na mes momento tambe e meta dikon nos ta hasi e proyekto aki. Perfekto. Ta Human Nature Films a deskubrí bo òf abo a bai seka nan? No, nan mes a deskubrí mi. Mi a haña eigenlijk kuater ja, sourcen ku a manda mi message den inbox ku nan kier a interview mi di mi bida. Anto mi mes no a komprondé kon bin nan ta tin asina tantu interes na sa di mi bida. Mi a tuma e kos komo un wega promé i mi a gewoon traha afsprak ku tur riba e mesun dia e mesun orario. Anto mi di esun ku bin e mi ta papia kuné. Anto ta klopt ku Human Nature Films a yega un ora promé ku ora na mi kas. Anto bisa ku e tin un afsprak ku mi. Anto van het een komt het ander. Ma kai sinta i pensa eigenlijk ku tabata ta un un advertisement, un manera pa mi por buta mi mes Den den spotlight. Den spotlight. Anto tòg tabata tin algu otro, un toke otro kuné. Anto esei a pone ku bo a koperá. Sí. Dus ku no tabata un, laga bisa un kos pa usa o pa hasi propaganda komersial, pero. Mi no sa kon nan tabata tine den nan placha, pero pa mi el a kai nèt na tempu. Pa a yuda mi eigenlijk. Awor, human nature y otronan sa di bo mester ta tin un Hulanda ta grandi. Na Boneiru y Kòrsou nos ta chikitu hende konosé otro, pero mester tabata tin un kos ka sosodé kaminda bo nòmber a aparesé ku nan mester a bin serka bo. E bekendheid ku mi tin na Kòrsou ku ku Hulanda? Boneiru, Hulanda tambe ta best wel breed uitgepakt. Mi tampoko no tabata ta aware of all that. Ta gewoon ja on the spot anto mirando kon e interview a bai kiko eigenlijk ta ta nan bedoeling pa mi comprende ta kon grandi eigenlijk mi nomber ta na un pais grandi asina. Bo por comparti cu nos kon grandi ta? Ta ki ki bo ke men cu grandi? Dus un cos cu a liga e pasa cu. No, den e entertainment wereld na Hulanda mi tabata baila anto mi tabata un di e esuna mas conoci pasobra mi tabata un ja un hende pretu. Un stripper bo Un ta ta? stripper pretu bekend. Antes e buta ku mi nomber a resaltá hopi kaminda ma hasi hopi shownan ku artistanan, videoclipnan ku a buta ku mi nomber a keda ya Ok, lusi. e mester ta e nomber artístiko tabata hopi konosí, pero Sí. tras di artista e ta tin un un kos. Dendelis Frei, un tristesa, Korekto, un esei. bergwensa ku Ok. ami a skonde. Ta p'esei mi ke mi ke mi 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 pregunta mi sa si mi no a formul'é bon. Dus ta e artista Lisje a pone nan bin serka bo of loke ta tin tras di dje of ta ora nan a topa bo tur e kos a los? Mi a komprondé ku ta pa e artista Lisje nan a bini. Anto e ko a get personal pasobra mi a koperá full di mi mes a kurason abrí. Anto mas eerlijk posibel ku bo ta eigenlijk bo mes, bo ta duna bo mes un ruimte pa habri kaminda pa bo mira ta unda bo tin ku bai. Ok, ke na momento ku nan ta kuminsá entrevistá bo komo un artista pa sa bo bida un tiki, Eigenlijk automatisch nan ta bai bek ta dikon bo a kuminsá balia etcetera etcetera i ta yega na e roots, e rais di e e tristesa ku bo tabata skonde. Tabata difísil pa bo konta bo tristesa? E tabata difísil pasobra preguntanan básiko tabata preguntanan ku ami no por a kontestá. Tal manera kiko ta ta mi promé ya Relashon. relatie òf kon tabata ta mi enseñansa, kon a bai na skol. Anto ami ta tin eigenlijk best wel heel veel dingen niet. Pasobra fe yong mi a pasa den un seksueel, ja, un rapementu, no mi bisa asina si mi bak mi su Sí, sí, palabra. rape, sí. Mi a pasa den un rapementu, e tabata best wel grandi, e tabata ta riba media na Hulanda te ainda mi a comprende ke ta Sí. de grootste groepsverkrachting den historia einanan onder de jongeren. Sí. Anto esei a buta ku Fe yong mi no haña mi ruimte pa desaroyá seksual. E seksuele voorlichtingen tampoko mi a haña lek on pasobra mi a kai será. Nan a será mi, kastigá mi despues di e akto ku a pasá mi. Den ménos ku un aña. Dis di un vogelvlucht. Bo ta nanse na Kòrsou? Sí, mi ta nanse na Kòrsou. Bo ta di bario di Boki Boki Samí. Sí. Bo ta bai hopi yong Kòrsou, Hulanda. Sí. Edat? Promé ku mi sinku aña. Bo ta bai skol ya? Sí, mi tabata bai skol. Anto, bo ta lagere skol? Mi tabata lagere skol, mi tabata gelovig, mi tabata den brugklas. Ku e dus e promé aña. Di diesdos, diestres aña, sí. Anto mi tabata bai tur djadumingu ku djasabra zondagschool. Bo ta bai misa? Sí, anto mi ta christelijk. Anto den e skol, di zondagschool mi a konosé e, ja, mi agresor. Anto mi agresor su amistad, nan bisiñanan, tio, primo, a bira un grupo di su totalidat ku a hasi mi daño. Anto e grupo ku ta abusá di bo ta grupo di bo edat, di edat òf ta hende grandi? E edat di mas yong, mi mes a spanta ora mi a komprondé tabata ta un mucha hòmber di ègt apénas ocho aña. Ocho? Anto esun di mas grandi ku tabata ta den dje tin kuarenta i algu. Ok, e mester ta bira un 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 groeps, dus un reipmento, pa no palabra di di Groepsverkrachting. di un grupo grandi, kon nan ta haña bo? Kon kon polis, kon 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 hustisia ta ta haña sa? Abo ta duna keho? No, mi ta Mayornan mi ta duna tabata ta pèrdí. Mi mama no tabata buska mi, sega nan a sekuestrá mi. Anto ora mi a haña chèns di hui fei den un dje kámara, mi a bin tende eigenlijk ku ta tin un hende grandi aanwezig. Mi no por a nin kana, pero mi a yega asina e señor a splik'é, el a bira el a mira tur na sanger, e por a komprondé di loke mi ta bisando ta algu ku ta bèrdat. E no a duda ni momento pa eigenlijk, ya, bèl polis ni mi mama. Anto asina mi mama yega promé ku e polisnan, mi opa i sa mi ora ei bai ku mi den outo bai ku mi rechtstreeks wak di polis. Ora mi a yega nan a bezwijk un bechi a mij, ya, mij doen. Bo si, bo kai den otro. Den otro, si. Oké. E ora ta bin e proseso di interogá bo. Si. Pa bo konta. Mi no ta por a konta mashá, manera mi ta komprondé dor di tantu informashon anto ku e persona ku m'a bisa ku ta mi agresor, ku mi mama konosé, ku mi ta bon kuné, ta bai misa kuné, e mes eigenlijk a menshoná nòmber di tur e hendenan ku ta El mee a te maken. konfesá. Polis a piki nan tur de dia, un pa un, fei skol, fei kas, fei trabou, fei bario, whatever nan ta ta. Anto nan foral mes ku e evidensianan riba e E spot na e locatie-nan nan ta timi por a concluir e hele suceso. Pasobra mi a cay den un un shock, un trauma, mi kier a papia, mi ta tin berguensa, ma gewoon deprimeer mi mes afzijde van alles en nog Bo wat. tin dos nazorg, nazorg fisico, dus mester cuida bo parti fisico, pero bo tin nazorg geestelijk tambe, Tambe. spiritual, mental. Con ta sigui ora ei? E geestelijk. M'a trata na usa e Lisha Obispo komo un kapa pa eigenlijk biba ku e echo ku loke mi mes a pasa den, pasobra mi ta di asina tantu bèrgwensa i no tabata ni atendé ku mi mayornan, mi no tabata sa kon sigui. Hopi bia den e temporada ei m'a buska na kaba ku mi bida. Bo ta mester kometé suisidio? Sí, pasobra no ta tin e mihó yudansa pa mi. Anto dor ku mi tabata asina vulnerable di loke m'a pasa den, Ma bole konfia algun grandinan ku tabata di mi bario ku eigenlijk a instruir mi pa hasi algu kontra lei. Ma hasi esei, anto mi no por a drumi, mi a splika mi mama eerlijk ke a pasa, kual nan a bin ya mi mama a bai ku mi wari polis, anto nan a disidí di hinka mi den jeugdzorg. Na Hulanda jeugdzorg no a hasi mi kaso asina grandi pa yuda mi, pasobra nan ta bisa den menos ku un aña ku mi a pasa diálogo asina i kon mi mes por laga mucha hòmber di mi edat bole influensha mi pa a comete algo otro contra ley. Pero door cu mi no tabata tin e confiansa of e guia corecto, mi a bolbe purba na confia tene na esun cu a pensa cu ok cu maldad toch mi por scapa mi mes. E por yuda mi of mi por confia na e papay scapa mi eigenlijk of bisa bescherm, pasobra mi no a lanta cu mi tata. Anto. Ora mi a yega eigenlijk einan ku mi mama mi ta ke e hulp korekto. Si nan lo yuda mi einan nan na e manera korekto, mi no ta kere nunka den mi bida nan lo por a sera mi sinku aña kita mi mas fe komunidat. Sinku aña bo a bai sera? Sinku aña mi a bai sera. Bo ta studia bai skol? Si, pasobra e den bo ta haña ya proyekten pero no ta skol. Oke, ke bo bo nan bisa bo no ta rond af niun studi? Niun studi. Pero ta yega ora bo tin ku kome. Bo tin ku biba. Klopt. Kon bo ta bai hasi? Bo ta bai traha? Òf te ora ya kaba bo ta hasi e stap di drenta den e mundu di No, baile? m'a sali, m'a sali fei di prison despues di sinku aña, anto mi ta di manera dos siman na Hulanda, anto mi no tabata por a inburger. Mi no tabata sa ki ta mi lugá, mi no tabata sa kiko mi por hasi, ni mi no tabata sa ken mi ta. Pasobra e momento ku eigenlijk mi mester a yudansa mi por a manera rekonosé loke mi a pasa den òf e yudansa pa mi por vense miedu i doló pa por Bringa e tabú i doló, mi no ta tin e mion, pasobra no ta tin un un espasio pa duna mi pa mi bay yuda mi ku e mentale zorg ku mi ta tin mester. Na en kambio mi mei di muchanan ku ta hòrta, ku a mata, ku a bringa, ku a hinka, whatever, nos tur ta ta sera huntu. Dus e momento ei bo ta drenta den un etapa di overlevingsmanoeuvre. Bo no ta buska pa. Bo ke sobreviví. Bo ke sobreviví pasobra bo ta sinti ku tur dia di nobo bo tin ku Ya sta e manacho klar si bo ke. Bo si bringa na modo di papia. Tur sorti kos pa bo por sobrevivi dianan den prison pasobra tin testmentu, tin yongeren di eselfde leeftijd. Tin abuso ta sosode den prison. Den prison tambe. Ya, korekto. Esei tambe bo ta mi ontspoord mas di loke mi tabata ta. Si bo ta bira un kompletamente rebelde. Un otro hende. Bo ta tòg einan kaba bo tin kuminsá manera. Crea e personahe cu mi ta yama te Abel y Showbiz bo. Ma como di, ke ora bo ta sali anto ke ora, ke ora tin e turning point? M'a sali anto m'a sinti manera mi no ta tin e libertat. Mi ta mi mama ta ke awor ke bin ku regla, awor ke bin ku kiko, awor ke bin ku kua sin komprondé kiko por yuda mi Yori kuné. kuantu aña bo tin kaba yori? Diesshete. Bo tin diesshete kaba, kasi bo ta adulto kaba. Si, anto yori m'a disidí di kue ya avion bin Kòrsou pa bin hasi un akto trobe kontra lei. Anto despues di dos tres bia m'a kai. Djina mi bida kambia por kompleto. M'a mira ku mi por a manipulá eigenlik. Manipulá di Ke den bai a papia. sa ki forsa bo tin pa bo manipulá pa bo sobreviví. Sí. Anto sin mester bai awor den den. Persoonlijke vorm kual Sí, ta pero den sin ku bai den kosnan kriminal. Sí. Ok. Esei ta bira un turning point nobo den bo bida. Nobo den mi Un bida. ta esun di Alicia djawe ta No. bo. Alicia tambe awe ta un otro turning point. Awe ta Denelies Frei. Ok, ah, Nan ok, Alicia ok. dos. Hopi leuk. Ok, e ora ei, fe Kòrsou e ora ei ta kuminsá e profeshon di ban ba Ban baila pasobra mi mira ku e nan tabata un gat in de markt anto mi tabata tin tòg bes wel un tiki kurashi pasobra e persona ku mi tabata krea ta bes wel sterk. Ta ta skonde tur bèrgwensa mi por Pero bo bin Kòrsou no hende a rekonosé bo? Bo hende di bo bario bieu ta mira, ey, atenshon. No. Kon bo kon bo logra tapa esei? Bo tin famia? Mi tin famia, pero Bo mi tin tanta, famianan, tio, primo? mi famianan, ya. A bandoná bo? No a bandoná mi tòg. Nan tabata ei semper den mi bida, nan tabata steun mi den tur kos. No tabata hende ku ta bisa mi na mi no por òf no hasi e. Nan tabata laga bo purba. Mi famia ta hende ku ta laga bo bai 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 eksperensiá bo mes. Siña. Pa siña di bo mes pa wak kon leu bo por yega ku loke bo ta pensa ta korekto. No ku nan a laga mi Los, hasi No, no. loke mi ke, pero nan a duna mi e chèns di bai mira kiko ta bon i malu den mi bida. Oké. Pasobra nan a komprondé tambe kiko mi a pasa anto ku kuantu aña mi a keda será Sí. sin tin ku ta será. Oké, e ora bo ta kuminsá balia, tin dos kos, e bo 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 tin ku e hasi, pero bo por kome, e ta gana, Finansiero ta e tin yuda e ta mi. yuda bo, ta krese Sí. finansieramente. Anto bo ta balia na Kòrsou so? Of bo ta. Tabata baila tur kaminda, tur pais ku mi por a bai mi bai baila. Ok. Inkluso Boneiru. Inklusief Boneiru, ya. Na unda inkluso? Aki na Boneiru. Bo baila Boneiru tambe? Si. Den temporada ei? Si. Den kua den kua diskoteka? Wowo? Tur, no, den diskoteka aki no. Tata fiestanan ku nan tabata buta, anto aki nan nan tin tras di e Wari Polis tin un, ta rancho. Ah. Nan ta yama rancho. Tera Cora Ranch? No, no, aki. Tras di Wari Polis. Ah, Duvi. Ah, ok, si, si, si. E nan tambe sa buta hopi fiesta, anto den tambe baila hopi. Ba, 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 ok, duna bo, bo show, ok. E, e, e pida temporada di bo bida ei, unda e hende homber ta den bo bida e tempo ei? Mi tata? Niun Tur, kaminda. tur hende homber. Niun Pasobra mi kaminda. por magina mi ku e un dje trauma grandi ta ku bo ta e rabia riba hende homber. Mi tata e rabia anto te ainda mi ta sinti ku mi no a kaba di vense e parti di rabia ei, pasobra te ainda mi no por pordona mi tata. Dor si ta bo tata. Sí. Ku pasobra bo e ta tei na e momentonan ku segun bo e Mi mester ta ta tin tei. mester tei pa yudansa. Pero e otro banda ta hende homber a abusa di bo en Sí. prinsipio. E e pidi ei. Mi a sinti ku mi por bai usa nan bek. No pa bai se ten ten un relashon de si ta Nada relashon serio, fiho of se no. nada serio. Of bo ta usa nan awo. Sí. Bo ta tenta nan. Mi paga Esei paga. ta esei ta e parti eigenlijk Sí, sí. di e profeshon. Di e profeshon di e stripping. Sí. Ok. Kuantu tempu bo ta hasi stripping? Kuantu tempu mi tabata hasi stripping? Fe mi diesshete te ku, ya, bintiocho, bintiocho i mei. Bo tin kuater aña ku bo no ta hasiende mas? No ta hasiende mas. Ok, bintiocho aña atrobe un lus ta sende. Kua lus esei ta? E lus di a enkontrá ku Mildred nan, e psikoloog ku a duna mi konfiansa pa habri Bo a topa i un papia. psikoloog? Si. Kon bo ta top'é? E ta bin wak bo show? No, nan a bini huntu ku Mildred. E film. E E ora ta bin. film Ah, organization. Ah, ok, e Nan a film. bin pre prepared for all. Nan ta ke sa tur kos, kon bin mei e punta i ku tur esei nan. Anto ora bo ta entregá bo baliamentu pa bo drenta den e trayekto di. Si, mi a entregá mi Di di baliamentu. guia guia psikolo psikólogo. Si. Ok. Anto bo ta hay un satisfakshon? Den sentido ku bo ta sinti abo si un hende a kapta bo? Mi tin un pas mental awor aki no asina grandi, anto mi ta sinti ku awor aki mi ta un tiki mas gezond, mi tin un tiki mas kurashi i forsa otro. Ke men bo bo no e e e e e doló di e reipmentu di fe chikit ei nan a logra bisa bo tende het is gebeurd mester sigui bida mester sigui? No, nan ta duna bo un guia, anto ta un trayekto te ainda mi ta kana. Amo kabei nan? No. Awor kon bo ta kompartié ku un hende ku kisas ta skuchando bo pa bisa tende kon bo ta overleef un un trauma asina? Mi ta kere un hende ku por rekonosé su mes den mi historia òf den algu ku por ta forma di tabú òf doló òf domestic violence òf sexual abuse. por relate su mes ora e tene un hende di su mes kind papia riba e mesun nivel ku otro. E nana eigenlijk bo ta duna tòg un konfiansa so bo ta mira ku un hende ku a pasa den ta bin papia ku bo. No ta un zomaar iemand ku ke bin tende bo historia ta ta bin konvensé bo pa habri. Ok, nos a nos a misha ora ku un dje un dje kos ta bisa rabia riba pa ta ainda bo por pordon'é? E ta na bida? Si e ta na bida ta ainda. Bo no por e parti di e saneamentu di bo kura di bo la mi a mester un ratu ta enserá ku bo mester pordon'é un dia? Te ainda no a yega n'e punto ku ami ku ne por sinta huntu den un sesi. Bo mama? Mi tata. Pero bo mama si? Mi mama si. Bo ta tin niun bo ta bo ta tin niun rencor kontra bo mama? No, ku mi mama no. Bo ta tin ruman? Si, mi tin dos ruman homber. Mayor, grandi? Menos, mas menor ku mi. Nan ta mas chikí ku bo? Si. Bo relashon ku nan? Mi stima nan hundu. Nan ku bo? Nan ta nan ku bo tambe ta bon? Si. Dus e den tin niun Niun rencor. distortion? Nan ta biba na kas huntu ku mi ku mi mama. Ok, ah bo ta bibando ku bo kas ku Si, mi bai bek mi mama, si. Bo mama, si. Ok, bo bo omgeving. Nan e pone asina aki, pois e, no, bo bo bisa ei no, si magi papia tur abri. Si. E grupo ku a eche bai nei, bo topa nan? Tur dia di nobo mi ta topa nan na Hulanda, pasobra tur ta biba den rondom mi bario, rondom mi wijk. Ora nan ta mira bo, nan ta krusa kaya baka bes? Nan ta krusa kaya, nan ta wak djaya, tin di nan asta aserka mi pa pidi mi despensa òf bisa mi ku nan no hasi nada, nan ta djis tei, pero e ful niks. Bo nada. No ta sinti nada. Ni rabia ni nada mas ku nan. Ta manera e momento ku nan yega e nan aserka mi, mi no sa kiko Dios ta hasi pa mi, mi ta manera ai manera un nobel gevoel, un manera un blanco, un mi sa ku kon mi splika, gewoon mi no ta sinti manera ai mi ke mata bo of mi ke hasi algu bek, mi ta manera mi ke komprondé dikon bo hasi mi, pero mi no ta durf einde di puntra e persona pa splika mi. Bo no puntra nunka? No puntra no. Bo relashon ku Dios. Bo ta bai tur djadumingu. Tur djadumingu ta bai misa. Un kos asina ta pasa bo, e ta sagudí bo. M'a pèrdè mi fe e temporada ei hopi largu. Anto tur e temporada ku mi tabata será mi tabata double double down. Dus eigenlijk judging everything around me di mi geloof den e homber ku yama Dios. Awor aki bo ta bèk? Sí. Tiki tiki. Bo ta keda kere ku tin un poder ku ta ku ta yuda bo? Sí. Pasobra mi a un second chance. Bo ta acudi na dje tambe? Sí. Bo ta durf di tin relacion normal cu cualkier hende homber of hende muhe, relacion cu hende? Mi tin un relacion di cuater, casi cuater aña awor aki cu un hende muhe. E ta guia mi y yuda mi fisic, fisic hopi bon, mental tambe e ta yuda mi echt den un direccion toch confiabel. E duna mi ègt un mira riba kon un otro hende por yuda bo pa huntu bo logra algu. Te men e pidi si bo haña bèk. Dus ku ku bo por krea un relashon di konfiansa atrobe tòg. Si. En bo tin miedu ku bo por E wòrdu. ta un hende muhé, dus pa mi mi ta sinti mi hopi mas safe si ta ta un hende hòmber mi no sa kon lo mi a kontestá e pregunta ki awe. Ma komprendé bo. Ke bo ta sinti bo tòg tin ki protehá den e sentido bescherming. E e omgeving di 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 bo ba bisa wòrdu bo ta topa nan ke ta bai papa ainda no rumannan ta bon ba disidí ora ei pone bo mes komo un sorte a mi un rato modelo pa bo kompartí bo eksperensia kompartí bo doló kompartí bo tristesa i tambe purba yuda e parti di kura pasobra pero bo no ta kompletamente kura ainda si bo mester. Esa e pregunta ta, si bo mester bib'é di nobo, ta difícil pa pa bo contest'é. Un mucha muhé diestres aña, hañ'é den un situacion asina, ki bo ta bis'é? Si mi por ribib'é momento ki atrobe? Sí, no, mi dor cu abo a bib'é, cu tur e traumanan, cu tur e rechasonan, cu tur e mal camindanan cu bo a scoge, pasobra bo ta caminda e tene, si un mucha. Cu a den nos den nos den nos comunidad a pasa of den comunidad di Hulanda a pasa den un trauma asina di groepsverkrachting kico lo bo bis'e e mester haci? Bo por siña algo awoki? No ta bay mas bien pa siña pero mi por guia bo. Ok, Bo guia. tene bo man y mustra bo con ami a cana di mi, con mi trayecto Pero loke bay. bacana no a no a saca bo fe dje episodio. No, pasobra e laatste cuatro aña mi mes a comprende Kon mi ta tin ku kane mi mes? Dor ku mi mes no tabata open pa yudansa ni no tabata sa kiko ta yudansa, pasobra mi tabata pensa ku ta otro hende tin ku yuda mi. Mi no haña e yudansa korekto. Ta pensé mi ke bo bo bisé den e horta bo tambe No, bai será si no. Pasa mes un bo tin ku bisé un otro kos. Un otro kos. Dus anto abo a haña sa kon ta otro tin ku yuda bo ta bo mes tin ku yuda bo Ta mi mes. mes tin yuda mi mes. Mi mes mester tin konfiansa i no tin bèrgwensa pa loke mi a pasa pa mi por Eigenlijk suprasá mi miedu pa por open up, pa unbox eigenlijk i splika i no tin bèrgwensa pa konta ni bo famia o bo mama mes e detayesnan di e eror E ku bo a suseso. kometé. Ok. Anto esei tambe lo ta un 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 konseho ku lo bo tin. Un konseho hopi grandi. Ku bo tin pa pa no no sera. No sera pasobra ya mi será ta ta binti aña largu anto ya binti i diesocho pero e diesocho aña largu nan ei mi a biba kompletamente kontrali. Mi a biba komo un lisha, mi a baila, mi a gosa, mi a bai unda mas kiko. Anto tòg tur ta tin nan parti frágil. Ki ora bo ta sinti doló? Ora bo kaba e baria anochi bo ta e drumi? Bo ta sinti e doló ta lanta bèk? E tristesa? E tristesa. Osea momento ei bo ta bo mes bèk. Pasobra mi ta kita e peluka, mi ta kita tur e kapa make-up. Anto bo ta mira bo mes den spil. Anto tin nan bo ta enkontrá eigenlijk e persona kibrá ku bo ta mira ta wak bo konta bo mes. Anto e persona kibrá ei ta ku kon bo tabata tap'é? Lòs for di balia ku droga? No, mi tabata hoen ka di mi kabes ku e sèn. Mi bo hasi asina tantu kos posibel pa mi ku mi famianan. Nos no ta bai tin hamber, nos no ta bai tin probes, no bai tin nada. Dus mas o menos e sèn ta e kos ku tabata konsolá kaminda e no tabata. E ta djis un stòf ku mi tabata tira e momento. Enton mi a ripará ku. El a yuda si, den e sentido bo bo bon E biba tabata yuda. bon ta bon biba dificil mas. Mi biba dificil mas, pero tampoco e no tabata un ayudo. Crea felicidad. Tampoco. So mi no tabata feliz toch nin cu mi mes. Anto bo mama cu ta esun, no bisa esun pa drumi den su barica nuebe luna largo, ora bo kita e peluca ta tin momento bo ta bay seca dje toch bisa na Si mi ta telefon? bay seca dje mi tabata bras'é on the spot, pero mi no tabata splica e nada, mi no tabata durf di open up. Mi no tabata te tin e kurashi pa konta. Asina será e. Asina será mi bida. So mi a sinti ku despues ku e ku a pasa mi, wak un sinku aña di mi bida mi a pèrdè. Wak ku nan no a duna mi chèns pa mi por manera konta mi banda ku pa wak ki mi ta sinti. No e tabata bezig ku mi feeling. E e hendenan ku a hasié nan haña kastigu? Nan haña kastigu. Sí, tampoco no ta as, nan haña castigo, pero abo haña niun satisfaccion dje castigo, pasobra. Tampoco, so mi tambe haña castigo riba dje, mi tambe tabata cerá cinco aña. Sí, pero abo haña cerá, bo a bay cerá pasobra bo a haci otro cos. Pero loke ami ke men ta, e castigo cu comunidad ta duna nan no tabata pa bo un satisfaccion van. Nee. Helemaal niet. Nan mester haña mas castigo? Kico ta castigo? Esey ta un bon pregunta cu nan mi bek. Esei ta e ku ku mi meta pa mi mes. Dus, kiko pa mi ta kastigu ku N na mes te aña? Mi no ta Dios. No, no, mi ta kos. Anto mi ta kere nan konsenshi mi lo ta remordé òf lo a remordé nan e Lo temporada ku pisa. nan ta mira mi. A biba te. Sí. Oké. Bo ta aki nan awor aki serka nos na Boneiru, bo ke duna un mensahe. Sí. Promé ku mi laga e nan yama bo. Kiko ta e mensahe ègt di profundo di bo kurason bo ke duna? Mi ke pa tur hende di Boneiru of nan bisa di Radio Voz di Boneiru di 94.7 ku awor aki ta atendiendo un pida di e historia of di loke nos ta bai papia riba dje di e dos dianan aki. No solamente wak Lisha Obispo, wak Danelis Frei ku a purba tòg fuera di tur kos atraves di tur e erornan ke pa bosan duna mi un chèns pa konvensé algun alma Pa komprondé kiko ta eigenlijk trauma i tabú, anto kon nos por ta ku otro pa yuda e otronan rondó di nos. Pasobra si por ta abo no sa ken ta pasando den e situashon ei, bo por haña por ta un un kontesta di bo preguntanan pa por ta bo tambe por realisá òf por ta a mira òf komprondé kiko por a pasa den abo su bida ku tambe por ta seksueel overschrijdend gedrag òf un trauma òf un tabú. Oké, anto Bo ta bisa nan conseho busca yudansa cerca instancia, busca un instancia yudansa cerca nan mes. Ami ta kere yudansa profesional ta e tres personanan di e panelnan cu lo bay sinta cu mi cu mi a mira na kimbao nan ta yuda cual ta MHC. Ah si, mental health care. Si, anto mi ke gewoon pa echt nan tuma confiansa pa papia. Mi ta kere konfiansa pa papia ku hendenan rondó di bo kaba por duna bo un satisfakshon òf un kurashi pa bai mas aleu kual ta profeshonal òf hulp. Korekto. I e kuater aña ku bo ta bou, la mi kuater aña bou di guia? Si. Bo ta sinti un adelanto enorme? Din Bo a adelanto bisa, bo a enorme. bisa un pas mental. Kon, kon bo ta eksperensiá e pas mental? Pasobra bo ta balia mas? Mi no ta baila mas. Anto kon bo ta kome awor? Mi ta bai na skol. Ah, bo bai skol? Mi a kuminsá bai skol bèk, pasobra mi tòg awor aki na grandi mi kere tòg wak mi tin posibilidat pa haña un diploma. Bo tin sufisiente fondo di bo baliamentu si ku bo bo por kome a pone asina? Mo, ya. Tòg wèl? Jawel. Bo òf òf bo ta bai skol i traha? Mi ta bai skol i traha tambe. Pero no no den baliamentu mas? No den no den baliamentu so pero mi a habri un negoshi, un negoshi eigenlijk legit, respectabel, ku mi tin waiternan, bailarina, host of promo meisjes nan ku ta traha trabou legal, nada seksueel, nada ilegal, anto einan mi tambe ta rekon ya gana un sèn. Oké, bo ta gana bo sèn, oké. Pero e interesante ku ta bai skol sinta den banki bek. Mi ta mira bo ta e ta e ta e ta duna bo tòg un satisfakshon grandi. Si, pasobra mi ta sinti mi tòg relief ku mi ke kambia hopi, ku mi Ki bo ke mira awor? Mi ta bezig hopi ku ya. Eigenlijk hopi kos, pero ami mes den mi kurason mi ke logra un stichting. Dus loke mi ta siñando p'e eigenlijk ta gewoon extra. Oké. Mi ke gewoon logra un stichting pa sexual abuse en sexual, ja, mental sexual abuse, pa tin un ruimte pa nan por manera get back in the community. Si mi bai bek diestres aña den brugklas, kortiku, kita ta bo soño tempi pa bira? Stewardess. Esei bo ta. Stewardess mi ke ta bira. Ok, entonces e soño a wordo E soño a wordo, ya, El a wordo, crushed. el a cre. Nos soño en día? Ah, si, ok. E, e soño a, a kibra completo. El a kibra, pasobra aki na grandi toch mi a mira ku mi no ta durf toch di ta den un avion pa Ma- trabou. Ma comprende, si, e, e peligro den tei, bo ta, bo E ta peligro gusti. ta mucho cerca. Bo ta gusti, ok. Dus awor aki bo ta bai school bek, bo, bo tin yu? No, mi no tin yu. Ok, bo tin yu, ok. Mi no ta kla pa e parti ainda. Esei, ok. Bo bo ta 32 aña so bo tin bo dia awor tambe. Bon, dus bo bo bida kambia kompleto. Si. Den tur aspekto. Den tur aspekto. Bo amistatnan, bo bo tira amistatnan afó? Amistatnan ku no tabata mester ta mi amistatnan mes a ala fin mi kaminda. Dios a alehá nan den momento korekto. Ke bo ta pidi Dios awor? Mi no ke pidi, mi ke risibí. Mi ke risibí loke e ta Tin pa bo? haña ku tin mester tin pa mi. Bo ta kulp'é ku kos asina pasá bo? Òf den kuminsamentu bo a kulp'é? Mi ta kere Dios no ta duna un hende un kargo ku e no por karga òf ku si no tabata un voorbeeldfunctie lo e no a laga un kos asina pasa. Dus kulpa no ègt, pero mi tin tòg pregunta. Anto kuminsá ku Segun mi ta bai misa, segun mi ta open up, segun mi tin e pas, mi ta haña kontestanan di kosnan ku ta pasa diario. Bo ta haña kontesta riba e preguntanan ku bo ta hasi? Sí. Bo ta bira emoshonal. Dikon? Kompartié. Oké, warda e un rato. Oké. Mi ke ègt haña ruimte pa wòrdu geaksepteerd. Bo ta sinti ku komunidat ta rechasá bo? Nan no rechasá bo, nan ta sa mion. Ok, nan ta sa, pero mi ta papia na wor ku Lisje ta bek, of ta juffrouw Frij, no? Esun Frij, esun, bo ta sinti ku portanan ta habri bek, tin kompreshon. Portanan positivo ta habiendo bèrdat pa mi, anto mi ta dankbaar tes dia di awe. Bo ta agradesido, si. I mi no ke pa hende manera wak loke a pasa antes pa bariká mi. Mi, ya, mi, mi presente te pa mi futuro. Ok, pero esei ta, mi ta imaginá mi ku nan ta siña bo esei tambe, Tiki den e tiki. sentido, si, tiki tiki, ku e pasado bo por, bo por geme wèg. Klopt. Pero bo por prepará bo pa e futuro ku tin bo dilanti si, ku ta mucho mas briyante ke esun patras. Bo por, komo bisa, veeg wèg un historia. Pero en bèrdat no judge bo. Pa loke Lei nan a pone, hasi. lei pon puntra tòg e pregunta mi hasié. Hende yega e judge bo bisa bo bo ta bo mes falta, bo ta bisti sexy, bo tabata. Bo tene tur e kosnan ei paso ya tabata un un grupo grandi di di mucha hòmber anto tin mamanan, tanchinan, tionan ku no ke aseptá sierto kosnan ku nan sa ku ta un echo ku a pasa. Anto dor di e tabú einan nan kier a tapa e eror di loke nan famia a hasi Anto dor bisa di e bisa e tipo di kosnan ei. Ku ta bo falta, ku ta Sí. bo den falta, sí, oké. Nos tin oyente ania. Nos si ok. Dus e e pida delaste ta hopi bunita. Dus bo a konta bo storia, bo a open up. Bo no hende por bo por vege weg, pero no us'é si ta bo deseo nunka no mira bo eligé. Mira e des esun fraai awor. Si. Ku ta den un bida nobo. Hopi bunita. Oyente bo ta ania. Anochi un bon tardi y tambe Licia. Si. Licia, mi sta scuchando bo, bo a tuma un decision corecto. Pero durante tempo di diestres aña. Mi ke tende di bo bèrdat kon bo mama a anda ku bo i tambe esnan ku tabata huntu ku bo ta un organisashon hendenan ku tabata bon ku tabata papia palabra di Dios. I mi ke puntra bo, Licia, ku bo por bisa mi i bisa e pueblo boneriano ku bo ta kere ku tin un Dios ta eksistí? Danki. Bo a kapta e pregunta no? Sí. Esun promé ta komo mama. Mi mama a anda ku mi bes wel fragil pasobra e tambe ta bin dor di un broken home. Dus tambe a pasa su kosnan tromá ku e tambe no a haña e e guia òf e atenshon korekto. Dus e no por a siña mi mion. Anto te esei mi ke doorbreken awor-aki. E e e. E vicioso cirkel ei. E cirkel ku ta keda bai ku e hende no haña e òf laat mi bisa e mama no haña e kuido korekto, e yu ta haña e mal. Awor e ñeto ta bes. Ta bai bin e siguiente e siguiente. Anto esei mi ke doorbreek den mi siklos. Hopi bon. Esei mi ta haña ku mi no por manera kulpa mi mama òf bai pensa wak pa mi duna un kontesta dan ku mi mama a anda ku mi. No, m'a komprende bo. I e di dos, e organisashon komo tal, komo ta. E organisashon di e misa? Ku ta bai ku bo tur misa, anto despues a blei ku no. Nan ta bai Dor ku mi mes a trèk terug, dus ku mi mes a manera tabata deprimí i m'a sluit mi mes af fe komunidat, no ta tin masha yudansa pa mi einan tampoko. Nan tabata binsi tur dia na kas, Pero mi a echt perfect moment ei. Mi no ta kere tende nada, mi no kere kere nada. Pero esei a cambia naarmate awor cu mi ta bezig ta comprende kico a pasa mi, con mi por manera uit en bes di tene den como un rencor, ma mi acepta bek cu tin un Dios. Paso mi hay un second chance toch cu awor aki mi por pidi y ta mirando cu pueblo ta mira mi toch den un bachi nobo. Anto dor cu Corsou a duna mi chance y e laga mi Ya mira ku akseptashon t'ei i un second chance ta eksistí, ma durf di bin kuné Boneiru. Ok. Enton e di tres ora bo a kontest'é kaba so bo ta kere den Dios. So mi ta kere den Dios. Mi no sa ku ta e mesun konsepto di Dios ku bo tin òf el a kambia. E konsepto a keda mesun kos. Tu hòmber si ta un kaminda ku ta yuda bo òf e ta paden? No, un alma e ta ku eigenlijk den bo paden bo tin ku. Busk'é. Busk'é pa bo komprondé kiko e ke, kon e ke bo biba, anto ta kiko e tin pa bo. Bo yam'é e bos di bo konsenshi? Sí. Te ta te ta papia ku bo? Sí. E bos di bo konsenshi, oke. Bo a bisa ku e Kòrsou a akseptá bo den mas amplio sentido di palabra. Sí. Ke men no e ta Ta mustra dede fásil mas, anto ora e nan a aserká mi awor ke nan ta bin ku mas rèspèt. Mi a mira ku e berichtnan ku mi ta haña den mi social medianan ta hopi mas Respetuoso a cambia, hopi a cay cu tabata ta cosnan cu den mundo di Licia Obispo tabata luid hopi, echt mi mira un cambio total. Anto door di e documental tambe mi a mira cuanto ayudo, cuanto sosten, cuanto steun mi por tabata tin si mi lo a habri esaki un tiki mas adelante. Ma come, un pregunta cu a mi tin ta, ora bo tabata Licia ta balia, e ora bo di bo tabata manipula? E ora e agresividat dje e foral hende hòmber, e lisha bistí sexy e ora e lisha bistí na un kos chikitu na mi mes asina. Kon e agresividat ei bo ta koop kuné? Paso segun nan, nan ta sa ku bo ta manipulá nan. Nan ke sa ta un un opheto bo ta ku nan nan por usa ora nan ke, sea ku ta paga nan tin ku paga bo òf no. Kon kon bo ta koop ku esei? Kon bo ta por a tene nan pa nan por ègt hasi bo bisa pa nan no abusá di bo? Mi no tabata pensa riba nada seksual ni no tabata duna ruimte pa besi nada seksual ku e persona tampoko. Anto e kamindanan ku mi tabata bai tòg tabata ta clubnan tòg un tiki veilig, tin security ku tur eseinan. Esei a buta eigenlijk ku mi por a mantene hopi afó. Bo por a tene distansia, tene afó. Nan bo bisa bo tene mi tin sèn aki pa bo. Of ranka bo bai ke eseinan. No ta riba kaya Bo no a eksperensiá nun e agresividat ei. No. Bo tabata sinti goso ora bo ta manipulá nan? Pasobra nan ta sufri. Mi ta sinti goso ora mi por a manera uit mi rabia riba e persona. Dus ora mi por a manera dal e persona òf mi ta mira ku e persona ta manera alogiá, anto ami ta manera. Sí, eigenlijk bo, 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 No ta nin wòri. No komo digo. Anto e, e ta zogenaamd loko bo tras, pero abo no tin nin gevoel p'e. Sí. Oké, esei tambe a pasa. Studia awoki, sigui ku bo guia. I tambe ke ta un modelo den e manera ta asina den e programa ku e grupo ku di Unbox no ke hasi. Despues Boneiru unda mas bosan ke bai? Bo a bai Hulanda tambe? Na Hulanda? Mi ta na Hulanda eigenlijk, ta na Hulanda el a lanta. Bo ta hasiendo e gira na Hulanda? Mi a bai skolnan, mi a bai jeugdcentras keseinan ku internat. Awor aki e bedoeling ta pa sigui brei uit den ABC. Wak ku nos pone Sint Maarten tambe. Di. Bo a bai Aruba kaba? No mi bai Aruba ainda. E Kòrsou awor ke ta Boneiru ta di dos. Si. Anto bo ke bai Sint Maarten tambe, Aruba por si. Kual ta buurlanden pa wak ku di enanan por rekoudá mas tantu sourcen of hende ku ta kere den e proyekto pa por logra e stichting. Ok, Hulanda ta un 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 lugá konosí hopi progresivo, hopi vrij opvoeding, sèks pa nan ku diesdos aña, asta tin grupo ku ta lanta asina. Kon kon nan, pasobra ta tremendo otro kultura ku nos. Bo por pone vergelijking? Aya ta mas habrí pa tende loke bo a pasa, siendo ku na Kòrsou kisas tin hopi kos skondí ainda. Tur kaminda ta mesun habrí, ta gewoon e e kaminda di di korekto pa yega pa open up ta belangrijk. Pero Hulanda tene mas tantu ku Kòrsou? Ta aparentá pero tur ta mesun kaminda ta mesun kos. Mesun kos, no? Nos tin oyente. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Bon tardi. Mi ta konsehá e jefrou Pa no usa e nomber ei mas. Kua nomber? Pasobra ku e nomber ku e tabata tin. Ah, su di e temporada, si. Korekto. Dus e usa su nomber original, ya tur hende ta konosé e nomber original bunita ku e tin. Pasobra esun, segun ami, ta un nomber ku tabata den den skuridat. Dus, usa bo nomber bunita. Ata ora ki mi no sa ta kiko ta, pero usa e nomber, bon? Danki y pasa un bon tardi. Mi nomber ta Denelise Fraai. Mucho gusto. Ke be nos ta saka Lisha afó. Sí. Esei si e ta bisa eigenlijk. Pasobra e Lisha ta ta mará na un temporada skuridat. Ke be bo nomber ta De Denise? Denelise Fraai. Denelise Fraai. Fraai ku i patras? I patras. I patras. Dus F R dubbel A I. Denelise Fraai. Oké. Fe djawe ta Denelise Fraai bo ta. Oké. Dera nos ta dera Alicia completamente leu. Oké. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Bon tardi amigo. Mi a sinta tende programa y mi tin un mi pregunta ta e doel di e e proyecto ta pa concientisa e hobennan di Boneiru. Entre otro si. Mi pregunta ta mi a sinta tende e historia ki ehempel e ta pa e hobennan di Boneiru? Ki? Ki ehempel Loke ta wòrdu papiá òf e loke e e bida ta ta ehèmpel pa e hóbennan di Boneiru. Oké. E ta bai kontestá. Mi mi ta kere ta ehèmpel, ya, spliké yo, Denelis. Mi no mester ta un ehèmpel ni no ke ta un ehèmpel pa e populidat di Kor di Boneiru òf Kòrsou. Mi ke pa e jeugd òf e mayornan rekonosé kiko por ta e e sorsnan ku ta laga di deseá ku por laga un yu Kana e e direkshon ku ami bai òf pa duna mas eigenlijk mas bista riba pa rekonosé kiko eigenlijk ta e trauma ei ta bo. Mi no ta bin pa manera bisa mi bida ta un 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 voorbeeld ku ta esaki ta buta ku mi ke yuda. Mi ke pa hendenan rekonosé den e lokenan ku mi ta konta son ta un parti so di bida di lista di bida òf sin tata Ta e puntonan. Tin hopi pida pida di e documental cu nos ta anala pida pida p'esei nos ta corta e documentaire pa tur hende compronde tur e stapnan. Anto dje nan cada un hende por yena pa nan mes pasobra tur hende tin nan mes manera di cana, nan experiencia, nan historia, nan verhaal y nan dolor. Pero ta gewoon pa bo eigenlijk sa cu man mustra con nos tur por yuda otro yega na e punto aki. Ok. Mi ta mi sa ke manera a tende ora ku e programa a kuminsá kon Jona a splika ku den su 30 aña di eksperensia komo trahadó sosial el a puntra su mes ki balor agregá e proyekto aki lo por tin pa Boneiru. Anto su konklushon tabata ta ku el a topa hopi Den su 30 aña, abuso seksual di menornan di edat aki na Boneiru, ku hopi trauma, pero el a mira tambe ku no tabata tin e ayudo i sosten adekuá pa e hubentut. Anto e dokumental aki por duna indikashon, hubentut, mayornan, instansianan por rekonosé ku loke a pasa ku e Denelies Frei E tempu ei no ta algu ku ta un kos ta straño, ku e ta pasa den komunidat boneriano tambe. A pasa, ta pasa den komunidat boneriano. Anto di e forma aki e ta mustra Kon e mester a pasa den e trayekto p'e yega kaminda e ta awe, anto kisas si tin hende por rekonosé nan mes den dje, esei lo por ta un yudansa pa nan tambe i instansianan pa komprondé un hende asina. Anto foral e hende ku bira víktima e ta bisa tene si bo a haña bo den esei, habri i konta i Partisipá, kompartí pa bo haña yudansa adekuá. Pasobra ku ta keda trauma, si bo keda ketu, ta sigur. Esei el a mustra kuné. Oyente bo ta na liña? Alicia, tende. Mi ke. E ta yama Alicia mas, e yama Denelies Frey. Denalies. Denelies, ya. Ah, si, Denelies. Denelies, tende, mi ke puntra bo, no, ku durante e tempu ei, ku diestres aña, Ku bo tabata sinti ku tabata un for ku tabata tin un forsa malnigno, demonial ku tabata pursigui bo? Mi ke tene un kontista kontesta di bo. E mes sigun mi no. Wat was de vraag? E ta puntra ku si e diestres ai ku ta un forsa negativo, demonial, demonis, satanis, a persigui bo pa yega asina leu. Segun mi ta net omgekeerd. No ta kere, no ta kere ku ta asina, pasobra mi tabata bai skol, mi tabata bai misa, mi tabata kere den Dios, mi tabata hasi tur kos segun un un ya un jeugd tin ku hasi ku Un su diestres patronchi aña. di Ma hubentud. aña mi den e situatie dor di keuzenan di otro persona ku a bota mi bai den e direkshon ei. Kòrda ta sekuestrá nan a sekuestrá bo. Sí. Dus el a kontra, mi ke pa hende komprondé bon ku un abuso seksual su base Ta kontra boluntat dje hende e ta sosodé. Ta ku ta si e ta si e ta boluntario ya e ta e ta rapementu Ta mas. rapementu. Pasobra e hende boluntario bai aden. Ta kontra boluntat di hende. Si un hende bisa no, anto e hende hasié tòg. E ora ei bo ta papia di di abuso seksual, bo ta papia di rapementu. Dus nunka un hende ku pasa den un abuso seksual nunka ta boluntario el hasié. Ya, ta mes ku e asta seka bo ku bo lo mi pone pa hende komport'é bon. Asta si bo ta kasá, si awenochi bo a disidí ku bo ke drumi ku bo kasá i bisa bo nò, anto bo fòrs'é tòg, ta abuso seksual. Pasobra bo ta bai kontra su boluntat. Ta p'esei e lanta e grupo bisa nò. Oke. Disi Denelies, mi ta kere ku. Un tempu nobo a habri. Mi ta kere awor ki ta diestres 53 na Boneiru den Radio Voz di Boneiru. Na e momentunan aki, manera nos a bisa otro, Lisha no ta eksistí mas. Lisha pasa pa olvido. Denelies ta akinan pa kompartí ku pueblo boneriano ku tin un bida felis, pis mental, salú. Cu a cos a pasa si, pero no tin niun sentido pa keda para na e stacion. E trein ta sigui core. E trein di bida ta sigui core, 32 aña, bo tin un laman di bida bo dilanti ainda. Si Dios duna bo bo biba ochenta, na modo di papia, ta nifica cu bo tin 48 aña mas pa biba. Y bo no keda biba Den pasado. cu ta diescinco aña pasa, diesocho aña pasa a sosode. Mi ke desea bo hopi forsa. Hopi sabiduria, hopi pasenshi i en bèrdat forma rondó di bo un armadura ku ta abo ta disidí ora bo ta bai i no loke otro bisa mas. Danki. Mi tin sigur, mirando bo bo aura rondó di bo, mi tin sigur ku lo bo logra. Danki bo. Tur kos bon. Shownan, esaki tabata tur kos pa awe, tabata un tema tiki delikado, pero nos ta tribi di hasié, pasobra nos no mester skonde pa nada. Laga nos bisa te mañan ku Dios ke, ora nos tin gerensia di web serka nos. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.